Ya, disculpen por ser antes. Ya, estamos viendo aquí el juego, Cristian y yo. Sí, no, Cristian. ¿Qué pasó, Cristian? No sé. ¿Qué tengo? Me estoy muriendo de la emoción. Sí, yo estoy bien. Bestia. Vamos a durar 100 días aquí. Vamos a durar 100 días. Escuche, ¿sabes qué después voy a chocar con la fruta? ¡Pam! ¿Ya? ¡Lavadoras! ¿Qué? ¡Lavadoras! A ver. Uy, tal vez ropa. No, no hay ropa. Tal vez ropa. 58. Busca madera. Vamos a romper madera. Oh, caballo, ven. Voy a rescatar al niño para que pase más rápido los días. Hermano, Cristian, voy a talar las maderas, tú recoges todo. día 5 Yo también, día 7 ya estoy chetadísimo. Nos están dando platos asados. Típico de Argentina. ¿Diamantes? O mía. diamantes. Tengo 40 diamantes. Yo mira cuántos. Yo tengo 46. Ah, ya te llamo. Qué bueno. Hermano, si supieras cómo es. Me estoy muriendo de la ¿Por emoción. qué hay los caballos? ¿No? No sé. Yo voy a rescatar al niño. Yo también. Iba a rescatarlo. ¿Qué es esto? ¿Qué cosa? ¿Qué es esto? ¡Una plataforma rápida de oro! A ver. ¡Me hizo tápida! ¿Dónde estás? ¡Me hizo tápida, hermano! Se expandió más. A ver. ¿Viste? ¿Dónde? ¿Dónde? No sé, la verdad dijo eso. Mi hermana. Me hizo más tápida. No sé lo que dijo, pero no sé lo mandarín. Madre. ¡Mira cuánto metal! Pero mira cuánto metal. Me vinieron a atacar. ¿Dónde está ese caballo? El señor del caballo, ¿dónde está? Ayúdame, Cristian, a rescatar al niño. Hay algo con esta plataforma. ¿No ¿Qué que es se eso? anda con esta plataforma? Nosotros no lo tenemos. ¿Qué pasó? ¿Dónde estás? Ya no rescatar al niño. ¿Qué contras? ¿Qué contras? Eso, mira. Encontré el segundo. ¡La plataforma de oro! No lo encontré. ¡Ah! A ver. ¡Ven para acá, muñaño! Bueno, ¿Ese huevo? me morí. Dice, Wu Yu Kwang Song. ¿Sabes que yo tengo una colita? Tienes curitas, Cristian, revive, porfa. No, sí maté un buen. Hermano, acabo de encontrar la segunda base del niño. Revíveme. Revíveme, manito. Se me acabó. Yo no tengo colita. Yeah. Y te avisa, no. Hermano, tengo 500 monedas. 500 de monedas. 500 monedas. Tengo. Yo rescatando al primer niño. Yo iba a rescatar al segundo. Madre santa, Pero me madre quedé sin santa, balas, creo. madre santa. Ballesta, lanza. Alguien venga conmigo. Cristian, cuando voy a explorar, dame los kunais. ¿Es que hay chino?
Debes darme los kunais. ¿Qué es eso? El que tú lo tienes para que cuando me rescatases. Ah, sí, que yo te da el palito. ¿Los chinos palitos? Porque yo Ajá. me quedo con el segundo. ¿Por qué aparecen? Porque imagina que cualquier rato me muero y ya fue. Ya no tienes más curitas. La cuchilla. A ver, dame. La cuchilla. ¡Ah! ¡Hola, el cofre! ¡Más cofres! Sí. No me toques. ¡Uy, Permiso, permiso. no puedo. Quieto. Yo protego. Pero a mí no me toques. ¿Qué es esta pechera? ¿Otro pechero? A ver, ¿qué te tocó? Aquí te lo dejo. A ver, ¿qué te tocó? ¿Y a Mira la esta pechera que tengo. A la bestia. ¡Un escudo! Yo puedo. Sí. No me tocó nada. Mira, ¿qué me tocó? ¿Qué te tocó? ¡Ah! ¡La escopeta nueva! Yo tengo un escudo. Bueno, Yo voy a rescatar al primer niño. En el día 8. ¿Segundo niño? ¿Quieres darme los kunais? sí. Los palitos chinos, dame. Toma. Ahí está. Oye, ¿no? Ya. Hay un montón. Si alguien es inglés, por favor, ¿me pueden traducir esto? ¡Un diamante! ¿Diamantes? Ay, cayó un diamante encima de un globo. Ahí está. No, me quiero que ir rapidísimo a mi fogata. Me iré a explorar para el primer niño. Mira, tenemos, somos 12, 40, 28. Ajá. ¡Oye! ¡Más lavadoras! El creador piensa que no los bañamos. Todo. Yo puedo. Tú corre. Hay un montón de lavadoras. Piensa que... Y voy. Hermano, ¿cuánto? Acabo de encontrar algo. Mano, tengo... ¿De Hermano, qué? mira cuánto. Esto. Hermano, mira cuánto tengo de... Hermano, mira ¿Qué? cuánto tengo. Si metamos, ¿cómo vamos ahí? Se vamos a morir. No podemos ahí porque para corremos y capamos. Porque si no, y si bien malos, metamos aquí y morimos. No puedo. Tenemos más espacio. ¡Madera! Yo cojo. Nada, vete, todo yo. No, yo también estoy haciendo algo. Todo yo. Estoy cogiendo cosas, madera. Hola, vete, coche. 20 de madera. Más. La fogata lo tenemos al 1000. Sí. Mira cuánto metal tenemos. Sí, pues. Un foto. Fotito. Ven una foto para mí, para que me manden foto para mí. Ven una foto para mí. Ya. Ven una foto para que me manden mi foto, para que me mandas. Kunai. Bueno, yo estoy súper chetada. ¿Ya? Tengo un kunai, tengo... Espérame. Manden mi foto, ya. Manden mi foto a mi cara, manden foto a mi cara. Mano. No, mano. Te van a notear. Hijo de puta. No te escopeta. ¿O no? Vidrial. Caballo Carrón toma. y Soner. Quédense en la zona. ¿Por qué? Hermano, se expandí un montón mi lugar. ¿Sabías? Bien. Pero No puede matar el caballo. yo quiero construir puras trampas de oso. Porque Ya, Cristian. cuando viene el día otra vez de los Mano, no sabes, que niño. tienen que matar, ¿Qué, Cristian?
¡Sabe el niño! ¡Sábalo ellos! ¿Salvo al niño? Sí, la niña y también la niña también. No vamos a tener el juego y no tenemos el foto. Santo. Voy a rescatarlo. Ya. Sí, que aquí. Se me apagó un... ¡Tonito! ¿Qué? ¡Tonito! ¡Ayúdame! Acaba de apagar mi celular. ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? Estoy corriendo, estoy corriendo. ¡Levante! ¡Diamantes! ¡Mira! ¡Ya lo vi! No te creo. ¡Ayúdame! No te creo. Yo puedo. ¡Sal! Yo voy a contar. Sal. Vamos a contar juntos. ¡Madre santísima! No, no. No podemos. ¡Hacha gigante! No podemos. Y ese sí podemos. Ese sí puede hacer. ¡Qué bueno! ¿Cuánto tiene monedas? ¿Ah? ¿Cuánto tiene monedas? Mante. Nada, de diamantes tengo 46. No tiene ninguno. ¿51? ¿Tantos? Sí. ¿Qué? ¿Qué? No sé, no por aquí, no sé por dónde está la tienda. Yo nunca he ido solo.
Discúlpame. Me había ido a comprar y mi hermana estaba como trolando. Y ahora sí. Me tocó un rifle, esto. Tengo la clase encima Cyborg. Sí, yo te... Aquí estamos con Cristian. Déjalo por no hablar.
¡Admin Axel! ¡Admin Axel! ¡Lacha! ¡Admin! ¡Golpea de un golpe! ¿Qué? ¡Mira! ¡Esto destruye de un golpe! ¡Esto destruye de un golpe! ¡Lacha! ¡Admin! ¡Rompe de un golpe! Toma. Uf. Se rompe de un hachazo. Sí. Voy a rescatar al niño calamar amarillo. Me voy a morir. El niño no me acuerdo. Ah, se llama el niño, no me acuerdo. Ya, ese acércate. ¡Vamos! Vamos. Niño calamar. ¡Estoy volando! Sí, yo también. Un diamante está acá arriba. Cristian, el que agarre primero el diamante gana. Ese mío, que yo dije. Yo te doy. Yo dije. Anda a coger al niño. Sí se puede. Todos bien. Sí se puede. ¡Ay, no me voy, chavito! ¡Ayúdame, chavito! ¡Me están llevando los cadeones! ¡Go, go, go, go! ¡Uy! Uy, desafío la gravedad. Yo desafiando la gravedad. ¿Puedes volar? ¡Me mira, siervo! A ver. ¡Ah, la madre! ¿Qué construiste, Cristian? Nada. Ya, anda a hacerlo. Ya, si te vas a morir, te digo otra vez. ¡Madre! ¿Quieres tomarte a mi lava? Ya está, lárgate. ¡Caballillo! Tonto. El detallito. Entonces tú también puedes matar a un... Entonces puedes matar a un oso en un golpe. Busca un oso o a un caballo Voy a buscar un admin. o a... Voy a buscar al niño. Yo estoy buscando. No quiero saltarle. Luego alfa. ¡Sí! ¡Los mato de un golpe! Sí. Me muero. Me muero. Me muero. Sí, colí. ¿Quieres hablar chino? Jojo. ¿Qué me miran? ¡Vendas! Ahora que matamos un lobo alfa, nos dan venda. Luego alfa. ¿Se venda? Me voy a morir. Un oso. No lo voy a probar. O tal vez sí. ¡Oso maleducado! Ah, ¿verdad? Si me muero puedo reaparecer de nuevo. Estoy matando. Ahí está, reviví. Guiso, voy a comer un guiso. Me estoy dirigiendo a donde está. ¿Dónde está?
Cristian, espérame. Y digo, ¿Te está persiguiendo el oso? Ay, estoy vivo. yo puedo matar a un oso de un hachazo. Yo quiero matar un oso de una... No, osos. ¡Vamos! Abre una puerta de un hachazo. Ya. ¡Un cofre de oro! Un cofre de oro. ¿Cómo Oh, un cofre de oro. Wow. Plano de defensa. Vamos. ¿Dónde está? Yo voy a rescatar al niño koala. Vamos a ver. Una koala. No se ve la niña, no se ve Castilla también. Una niña. 10 de batería, no. Vamos. Ori, ¿me puedes dar el cargador? No voy a sacar el juego. Eso. A la otra no otra vez porque me dijo algo. Ya no creo. Vale. Ya está, día 31. Ya está. ¡La niña koala también! Koala también. ¡La niña koala! ¡Rescatamos a todos los niños! Sí, 4 niños, ya sabes. La madre. Yo sabía, ¿ya ves? ¿Cuál es el máximo día? Día 1000. 10.000, 8.000 por ahí. ¿Por qué no Pasamos a 99 noches? Imagina que duramos 99 noches en el bosque. Con todo esto que nos dejó el admin, ya sobrevivimos 1000 días. Mano, y tú tenías que todavía que lo voy a empezar a... ¿Te acuerdas? Sí, me acuerdo, Cristian. Sí. Escúchame. Día 32. Ya veo, ¿ya? Ya. Ya, ¡mate! Día 38. ¡Emate! ¿Qué pasó? ¿Diamantes? Sí. Ah, sí. ¡Diamantes! Y acá sí. ¿Todo? Me avisa cuando caen más diamantes. Ya, vale. Oiga, vete, uno. Un diamante cayó encima tuyo. Y te partió un fallo. Ay, yo me asusté caer el mano. Yo me asusté. Yo también. Me hace durar 100 días. Uno acaba. 52 diamantes. Esto tengo para comprarme casi todas las clases. Sí, pero yo también. Vamos a durar 1000 días aquí. Vamos a durar 1000 días. ¿Cuántos diamantes? Es que el admin ya se va a ir. Me acaba de caer un rayo encima mío. Uy, no. Igualmente, tranquilo. Vas a revivir. No. Ya estaba eso. Hola. Ya. ¿Se acabó? Hola. No. Hay más. Mucho. Espero que te reviva, si no, no se vale. Sí, fe. Ah, pues. Porque yo no tengo curita.
Huéate tú, ¿cómo se llama? Para que vivas. Ah, para que el admin los cure. Sí, huéate. Ya. Huéate. Si no los reviven es tu culpa. Cúralo. Mira, cura el rey. No los cura. 60, tío. Tengo 60. Hoy te voy a decir. ¿Cristian también está muerto? Ya los morimos, ya perdimos. Perdieron todo. ¿Por qué no escriben en el chat? ¿Qué? ¿Por qué no los reviven? No sé. Porque él sabe que es de noche. Igualmente. Cristian, no los están reviviendo. Híjole. Pero todavía no nos parece que tú has sido muerto, esto del otro. Sí, Y el día sigue siguiendo. Porque si hubiéramos muerto el día ya había acabado. Hasta ahí se hubiera quedado quieto. Tarde o temprano lo van a revivir. ¿Ah? ¿Qué pasó? Voy a ver. Seguro el día los revive. Caliente. ¿No te Ya. has lavado los dientes? ¿Ah? ¿En cuál día no te has lavado los dientes desde hoy? El año pasado, la semana pasada, ¿qué le pasaba? Ya, di la verdad. Todos los días me lavo. ¿Qué? Todos los días me lavo. Ah, yo porque Mi pinche, yo quiero el coco. de leche. Tú. ¡Ya también lo revivió! Ya, coge botella. ¿Qué te dije? Ya, vamos, coge botella. Parte. Necesito para comprar, ¿cómo se llama? El vaciado. Callo. Y que le indica. Tenemos mucho mapa para explorar. Sí. Día 45, ya superamos nuestro récord. Sí. Podemos durar hasta el día 100. Sí. Lo que mi hermana se está perdiendo. Bueno, hoy te voy a sacar el juego, ya veas. Ahorita lo van a sacar del juego, no creo. ¿Y qué pasa si sacas? ¿Qué me das? 10. Carga. A ver. Dime. Si está cargando, ¿dónde están 3? Oye, mátala viva, yo quiero. No puedo. ¿Al día 1000 crees que lo van a sacar? Sí, voy a sacar ya veas. ¿Cuántos minutos más? Hemos ponido en la oro de batería. Bueno, voy a hacer mi cosa ya. ¿Por qué no? Despedimos. Saca tu cosa, ya. Deja tu cosa ya. ¿Por qué? Chao, chavito. Bueno, si tú te Adiós, vas, juego. yo me quedo. Hoy te voy a sacar. No me saques, soy. ¿Qué? No quiero que me saques. Ya veas. Ya son las 1. ¿Me sacó? No, no me saca. Ay, duro. Voy a coger la picada. Ah, qué bueno, me supe. Yo me supe que me voy a sacar. Y ese ya te me sacó a ti.
Dio 45. Y pe. Yo de 14 años. Tururú. Ah, 81. Tururú. Tururú, tururú. Sobrevivimos. Oye, ¿qué tienes el lobo? ¿Qué? ¿Qué tienes el lobo? No sé. Yo me voy a ver qué me compro. ¿Compramos aceleramiento de temporal? No compramos. ¿Para qué servirá? Yo qué sabré. Ah, yo sé que sí, dale, aquí está. Ya está. Ya voy a ver. ¿Otra necesito comida? Yo tengo. Toma. Aquí te lo dejo en la mesa. Aquí está. Aquí. Mira, sopa, qué rico. Wow. Te están curando. No, yo compré carne de conejito. Vamos a sobrevivir 1000 días. ¿Estás feliz? Ajá. Vamos a ir. Porque no voy a traer fiesta. Creo que ya se fue. Sí, vámonos, ya voy a traer fiesta. Vamos. Yo quiero seguir aquí. Yo quiero durar 100 días con todos los que los dieron. Sí, ya vamos ahí. Ya bueno, chao. ¿Cómo contarme? Sí, vamos a ver qué está yo, vato. Sonido. ¿Qué? Vamos a ver qué está yo las cosas. ¿Cómo se llama? El juego. Voy a ver qué está yo. No voy a ver. Si tengo. Voy a ver yo también. Me mandas foto. Ya, te mando foto. Se fue a un lugar. Ya, a ver qué está yo. A ver qué está yo. Usted no sé si. No está yo nada, no está yo Papá se nada. fue a entregar. A entregar paquetes, ¿verdad? Sí. No hay nada, no hay nada. No hay nada. ¿Se va a ir a México? No hay nada. ¿Por qué no se va a ir a México? Pero te cantó la fiesta, mano. ¿Ah? ¿Te cantó la fiesta? El juego. ¿Te cantó? Sí. Ya sí, 10. Yo cojo 10, porque ¿cómo se llama? Emanante, cosas, todo. Yo digo 10 de 10. ¿Ya me empezó tralalelo, tralala? A las 2. Ah, verdad, las dos. Sí, A ver, entra a un server privado y No me me llamo. dices. Con mi amigo vamos a jugar la cuenta llamada, ¿ok? Ya. Va a jugar la fiesta, pum, bandito. Pero escúchame, mía. Tú coges 6 cosas y yo cojo 6 cosas. ¿De mi Compartimos. base? Sí. Ya. No, tú vas a hacer todo. Las cosas que, ¿cómo se llama? El que sale a las cosas. Tú coges 6 cosas y yo cojo 6 cosas. Si sale cosas. ¿Ok? Ya. Si sale una vaca, te doy. Y si sale otra vaca, me llevo. Ujú. Y te compartimos. Porque no somos malos. No somos... Ay, mi juego de fútbol voy a empezar. 13, 10, 11, 12, 13. 13. Hola, bestia. El juego voy a empezar. ¿Qué pasó? Uy, qué bueno. Mi amigo. Todo voy a empezar. Ya bueno, a la 1
30 te llamo para jugar, para meterme la cuenta de mi amigo, ¿ya? Ya. Ya. ¿Estás listo? 3, 2, 1, ya. Vámonos. Voy a Hermano. contarte, chao. Chao. Cuando te jugamos. Nos veamos. Te llamo yo. Ya. Ya. Mamá, ¿me parece que te ganó? Está 13. No, como 10. Ya. Toma, cárgalo. ¿Quieres pescar? Ya lo puse a borrar de pantalla. Sí, ya, ¿cómo íbamos? Ya se llevó un día 45. Quiero que me dé. La Crazy Cyborg. ¿Dónde está? Un cañón láser. Creo que ya no van a dar. Con los diamantes. Día 59. ¿Me sacó? Día 42. Se acabó, pipipi. Ah, no regalan. Te prestan la clase de igual. ¿Ah? Se acabó, bueno, chicos. Hasta que el video comienza. Les mando un saludo gigante y adiós. ¿Qué?